ทีมชาติไทยอเล็กซานเดรมาโนโพกิ้งนะครับก็welcome มาโนก็คำถามจะเป็นคำถามสำหรับหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับจบเกมแล้วนะครับพอใจกับผลงานที่ผ่านมา2 นัดไหมครับ Okay, overall the 2 games, are you satisfied with the 2 games? Good. When you lose a game in the last minute, you are always first of all very disappointed, and that's how I'm feeling right now. Overall, the way we are trying to play is what I like. Of course, I believe that we are strong on that. I believe that today we showed that in the first half also very well, that we can cope with that level of opponent. Bahrain is a good team with fast players. We play a very good first half. We scored a goal. We create some chances where we have to kill the game. That is what I mean. When we play against a good opponent and you get chances to kill the game, you have to kill. And we didn't do it, so they keep going, they keep trying. They scored both goals in the last minute of the half. There we need to do better. Simple like that. So I'm disappointed, but again, I believe the players try their best. They are trying hard. We still have some decisions to take about the players. That's why we make also some changes about the physical next. It's important that we have everyone now focused for Uzbekistan. I prefer to lose today than to lose there. It's a friendly match still. We always want to win, but it's better to happen today than to have later. ก็แน่นอนครับเราต้องการที่จะชนะทั้ง2 เกมแต่ว่าเกมวันนี้ก็ผิดหวังที่ต้องมาเสียประตูในช่วงท้ายเกมนะต้องมาแพ้โดยการเสียประตูท้ายเกมในทั้งที่วันนี้เราสามารถเล่นฟุตบอลอย่างที่เราต้องการได้แต่ว่าเราไม่สามารถปิดเกมได้ตั้งแต่ในครึ่งแรกที่เรามีโอกาสมากมายนะพอเราไม่สามารถปิดเกมได้เราเจอคู่ต่อสู้ที่ดีเราก็โดนลงโทษแบบนี้นะมันก็เป็นบทเรียนที่ดีสำหรับเราโดนตอนนี้ก็ดีกว่าไปโดนในคัดเลือกนะมันเป็นเกมหมุนเครื่องแน่นอนเราต้องการชนะเกมหมุนเครื่องแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นเกมที่เราต้องเอาไปแก้ไขแล้วก็เป็นบทเรียนของเราเปลี่ยนผู้เล่นไปหลายๆผู้เล่นเพื่อที่เราต้องการดูเป็นเกมสุดท้ายที่เราต้องดูผู้เล่นก่อนที่เราจะตัดตัวเหลือ23 คนนะที่จะไปอุซเบกิสถานเนี่ยตอนนี้เราก็ต้องมานั่งดูกันอีกทีว่าเราจะเลือกใครนะสำหรับ23 คนสุดท้ายนะโอเคครับขอบคุณมากครับก็หลังจากนี้จะเปิดให้พี่ๆสื่อมวลชนได้ถามคำถามนะครับเชิญคำถามแรกเลยครับผมครับผมก็เก่งจากซูเปอร์ซับไทยแลนด์นะครับมองเรื่องของการขาดหายไปในส่วนของผู้เล่นของบุรีรัมย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรษาเหตุพิบูลนี้ส่งผลต่อเรื่องของกองหลังทีมมากน้อยแค่ไหนครับพรรษาทำไมนะการขาดหายไปของพรรษาเหตุพิบูลครับอันนี้ส่งผลมากน้อยแค่ไหนครับทำไมหายพวกนี้มาไม่ใช่แต่เกมนี้ไม่ได้ลงใช่ไหมครับไม่เพราะว่าบุรีรัมย์ยังไม่มารวมบุรีรัมย์มาพวกนี้กันหมดมองตรงนี้ยังไงบ้างครับLook guys, I mean Buriram just got all the trophies in this country. They have good players. The players are very important for us. They are all joining us tomorrow. I just like to talk about today. Today we have here 21 players that were doing very well. And okay, we are missing many good players. We are missing the under 21 players. We are missing the injury players. But I cannot use that as an excuse. I mean, I always say that Thailand has enough good players to win games, and my job is to make them play good. Again, we were playing good today for 50, 60 minutes, and then we drop the level. And that cannot happen. We can do better. We will try to be better. Of course, tomorrow we have all 4 or 5 players from Buriram coming to join us. We will get stronger with that. In the future, we will have, hopefully, of course, a Messi J top fit again, Super Chai top fit, Tom Bia, Narubadin. These guys are quality. But again, I cannot talk about them. They are not here now. We are happy when they are back. But now, this is what we have. And this is also quality for me. And my job is, again, to make them play good football. Today was not enough. ก็โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะได้ผู้เล่นบุรีรัมย์4 คนที่จะเข้ามาเสริมแล้วก็ครบกับที่ผู้เล่นที่เราเรียกไปทั้งหมดแล้วก็แน่นอนเราขาดผู้เล่นหลักๆไปหลายคนผู้เล่นที่อย่างชนาทิพย์อย่างนฤบดินอย่างทอมเบียแล้วก็หลายๆคนที่เราให้ได้ไปกับ U23 แต่ว่ามันไม่ใช่ข้อแก้ตัวนะเพราะว่าหน้าที่ของมาโน่ก็บอกว่าต้องการทำให้ผู้เล่น
เล่นในสไตล์ฟุตบอลที่เขาต้องการได้เพราะว่าประเทศไทยก็มีผู้เล่นที่ดีๆอยู่หลายคนแล้วก็ทุกคนที่อยู่กับเราตอนนี้ก็ทำผลงานได้ดีซ้อมได้ดีแล้วก็จริงๆวันนี้เราก็เล่นได้ดีนะแค่อย่างที่เห็นไปเราผิดพลาดในจังหวะที่เราไม่ควรจะผิดพลาดแล้วเราก็ต้องมาแก้ไขในจุดนี้แล้วก็ปรับปรุงก่อนที่จะไปอุซเบกิสถานนะครับเชิญคำถามต่อไปได้เลยครับสวัสดีครับพี่เอกสวัสดีครับมาโนพี่เอกครับวันนี้เราเห็นข้อผิดพลาดอะไรของทีมชาติไทยเราก่อนที่จะแก้ไขก่อนที่จะไปอุซเบกิสถานครับแล้วตอนนี้คุณมาโนมี 23 ตัวในใจยังครับ What were the mistakes today that you saw from the game that we need to improve before Uzbekistan and do you have the 23 players in mind yet? Yeah, we will sit together with the coaches just for the final decision. We have to see the conditions from the Buriram players tomorrow, if they are okay, if they are fit and have no problems. And yeah, today was the biggest one. Today is when you play a good opponent and you get chances, you have to score. I know it's easy to say this in football, but we play very good first half. We score, we create 2-3 big chances and we miss them. So we have to be more clinical when these chances came. And in the second half, we have to keep playing the way we like. We don't need to be afraid. We are good players. We have good players. Now you see second half, we start to be shaky a little bit. We start to give the ball away. And when you do that, your opponents start to believe that they are better than you and they start to attack you. And for me, that is not necessary because I told my players already before, we don't need to be afraid of any team in Asia. Any team. We can play football. But we then, when we start the game, we need to go and ask for the ball and say, give me the ball, let's play, let's dominate. It's very easy to get, it's very difficult to get the ball away from others. We have really good players on the ball. We have fast players in front. But today again, we try, but second half, especially with the first half, I'm quite happy. But the second half, we didn't show the dominance that we are used to show. ก็อย่างแรกก็เดี๋ยวต้องคอยผู้เล่นบุรีรัมย์ที่จะเข้ามาทั้งหมดพวกนี้ก่อนนะแล้วก็ต้องเช็คสภาพความฟิตว่าทุกคนฟิตมีอาการบาดเจ็บหรือเปล่าแล้วพร้อมหรือเปล่าแล้วเราถึงจะตัดสินใจร่วมกันกับโค้ชที่อยู่ในทีมงานเราอีกทีนะว่าเราจะเลือก23คนไหนไปนะแล้วก็ส่วนในเกมของวันนี้ก็แน่นอนแล้วเราผิดพลาดตรงที่ว่าเรามีโอกาสที่จะปิดเกมได้นะตั้งแต่ครึ่งแรกด้วยโอกาสที่เรามีมากมายถ้าเราเจอคู่ต่อสู้ที่ดีมันเป็นบทเรียนสำหรับเราว่าเราก็ต้องปิดเกมให้ได้ถ้าเรามีโอกาสนะสุดท้ายแล้วพอเราทำไม่ได้โดยเฉพาะในครึ่งหลังซึ่งเราเล่นได้ดรอปลงไปนะเพราะว่าเราเสียบอลง่ายเกินไปนะในครึ่งหลังหลังจากที่60นาทีผ่านไปเราก็เริ่มเสียบอลง่ายแล้วก็ให้โอกาสคู่ต่อสู้ได้มากขึ้นซึ่งจริงๆสิ่งที่มาโนพยายามจะปรับปรุงในทีมชาติไทยก็คือให้ทุกคนเชื่อมั่นในฟุตบอลที่เราเล่นแล้วก็เรามีคุณภาพพออยู่แล้วนะที่จะครองเกมได้ทำเกมให้ได้ดีผู้เล่นทุกคนก็แสดงให้เห็นในครึ่งแรกนะแต่ว่าพอครึ่งหลังมาหลังจาก60นาทีไปเราก็เริ่มเสียจุดตรงนี้ไปมันเป็นสิ่งที่เราต้องมานั่งแก้ไขแล้วก็ทำให้ดีขึ้นนะในเกมถัดไปเชิญคำถามต่อไปได้เลยครับผมมีคำถามเพิ่มไหมครับผมโอเคครับงั้นขอยุติการแถลงข่าวแต่เพียงเท่านี้นะครับส่งมาพูดครับประโยชน์เน้นกุลาอีกสปอร์ตเจ็ดครับขอนิดนึงครับพี่จาก2ประตูที่เสียไปครับของทีมไทยเราเสียในช่วงท้ายทั้งครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังเลยครับจริงๆตอนจากจบครึ่งแรกแล้วมีการพูดคุยแล้วก็ย้ำนักเตะอะไรบ้างแต่มันก็ยังมาเกิดในช่วงครึ่งหลังอีกที Because we conceded the first and second goal in the end of each half. Did you say anything in the halftime about this conceding in the last? We have to be more attentive. We have to have more attention and talk if it's the last minute. But again, I don't want to sit back and say, okay, now there was a good pressing situation. I mean, Voracek was the one that jumped and put the press on the ball. And then we need to do the next pressing is last minute. And then, okay, the guy went a little bit forward, make a long ball, and we didn't defend well the long ball. The first, and we lost the challenge, the air challenge. But it's not about sitting back, it's just about being very aware that it's the last minute, but was 1-1 the game. We still were trying to win the game. We are not playing, we are playing a friendly match here. We are not playing for a championship that we don't need to risk at the end. It's a friendly match, let's try our best. Again, we lost, it's not good, but we can do better next time. ก็แน่นอนเราก็คือมันก็เป็นการเสียสมาธินะในเพราะในครึ่งแรกแล้วครึ่งหลังเราก็พยายามที่จะชนะเกมนี้เพราะว่ามันก็เป็นเกมหมุนเครื่องเราต้องการที่เก็บชัยชนะให้ได้แต่ในจังหวะสุดท้ายเราก็ต้องมานั่งแก้ไขกันเพราะเราก็จะพยายามจะบีเพรสเอาบอลคืนนะในช่วงท้ายเกมแต่ว่าเราไม่ได้เพรสพร้อมกันหมดเหมือนที่เราพยายามฝึกซ้อมกันมาซึ่งก็เป็นจุดที่เราต้องไปปรับปรุงนิดนึงมันก็ทำให้เราเสียประตูไปในเกมในช่วงท้ายเกมนะ